Gel şuradan para çekelim gel. Ha, teyzeciğim buyur. Buyur istiyorsan sen. Yok evladım ben zaten pek anlamıyorum ki nasıl çekiliyor. Sen kendi işini bir hallet sonra bana yardım edersin. Tamam teyzeciğim o zaman ben hemen hallediyorum. 2 dakikada ondan sonra senin işini çözelim. Maşallah ne güzel gözlerin var senin. Senin mi evladım? Benim. Neyse sen işini hallet de sonra bana maaş çekmekte yardım edersin olmaz mı? Ben bitirdim işimi. Gel teyzeciğim halledelim. Gel. Gel oğlum izin ver teyzeye. Hayırdır vesilesi. Yar sinem dağları beni neredesin? Beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne dinledik. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum deme malhur beni. Beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne dinledik. Seni göreceğiz elbet bir gün. Ama elbet bir gün. Baba ne oldu? Neden durdun? Yok bir şey oldu, yok bir şey. Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, sert bir yumruk darbesi daha. Hava attılar. Bir kez daha vuruyor. Neler oluyor? Neler oluyor? Hakem şimdi araya girdi. Durdurdu ve doktorluk çeviriyor. Ben böyle bir maç görmedim. Yerde kaldı Necdet Süpü, kalkamıyor. Seni göreceğiz elbet bir gün. Ama elbet bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün. Baba çok uykum geldi. Geldik oğlum dayan bak. Bak otel karşıda hadi. Ya bunca zaman bana neden anlatmadın? Hayırlı akşamlar. Buyur, birine mi baktın? Boş odanız var mı? Var. Yanındaki kim? Neyin olur? Oğlum. Kimliği var mı? Var. Bir dakika. Tek kişilik oda istiyorum. Ne kadar? Geceliği 60 lira. Parayı peşin alıyoruz yalnız. Ben bir haftalık peşin ödeyeyim size olur mu? Tamam. Üst kat, soldan 2. oda. Bereket versin abicim. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Çok pis değil mi baba burası? Çok pis kokuyor baba burası.
Hı? Keşke Temel Reis'in odasını istemeseydim. Temel Reis mi? Temel Reis. Hani izletmiştim ya sana. Böyle ıspanak yiyordu, güçleniyordu birden böyle pazuları çıkıyordu. Evet biliyorum. Onun odası mı burası? Evet, onun odası burası. Bak, kokla, kokla bak. Ispanak kokuyor. Ispanak kokusu mu bu? Evet. Çok pişmiş ıspanak kokusu. Bak duvarlara, bak bak bak. Her yerde izi var. Gerçekten baba yeşil olmuş duvar. Evet. Bak orada da var. Her yerde. Bilerek silmiyorlar izi kalsın diye. Ya. Artvin'e döndüğümüz zaman bütün arkadaşlarına anlatırsın artık. Tamam mı? Yarın mektup yazalım. Hemen anlatalım. Tamam. Yarın mektup yazalım. Hemen anlatırız. Ama önce uyuyalım. Tamam mı? Hadi kapat şu güzel gözlerini, uyuyalım artık. Aferin. Küçükken çileğe alerjin olduğunu anlatmış mıydım sana? Hı hı. Hı hı. Peki böğürtlene? Hı hı. Hı hı. Peki erik reçeline? Sağ ol anneciğim. Afiyet olsun. Kerem, 40 yılın başında kahvaltıya geldim, ağzını bıçak açmıyor. Hayırdır, küs müyüz? Yok be abi. Seninle bir alakası yok. Yorgunum ben biraz. Uykumu alamadım da dün. Sabaha karşı geldi beyefendi. Salonda antrenman yapmış. Sabah akşam antrenmanda zaten. Ne zaman okula gidiyor belli değil. Gitmiyorum okula. Orasını görüyoruz paşam. Halan dünyanın parasını ödüyor kuzum. İhmal etme şu okulunu ha. Bundan sonra ödemeyecek. Bıraktım ben okulu. Ne dedin sen? Bıraktım okulu. Kaydımı da dondurdum. Bu sene beden eğitimine gireceğim. Branş olarak da boks seçiyorum. Ne saçmalıyorsun Kerem? Bunu bu zamana kadar yapmamış olmam saçmalıktı hala. Böyle işletme falan okuyamam ben. Boksör olacağım. Bana baksana sen iyice saçmaladın artık. Hemen okula gidip kaydını yenileyeceğiz. Bir daha da o salona adım atmak yok. Afiyet olsun Tansel abi. Görüşürüz babaanne. Nereye gidiyorsun? Antrenman yapmaya. Geç bile kaldım. Birkaç yıl kadar. Kerem! Kerem! Buraya gel Kerem! Hayatım tamam, sakin ol, bırak gitsin. Sonra konuşursunuz. Sonrası mı kalmış Tansel? Duymuyor musun? Okulu bıraktım diyor. Baba bir şey söylesene. Bıkmadın mı 7 yıldır susmaktan? Bu ailenin tüm yükünü omzuma atmaktan bıkmadın mı artık? Tamam. Oğlunu kaybetti. Ben de abimi. Ama ben de kızınım. Yaşıyorum. Bak biz buradayız. Ne olur bir şey söyle baba. Ne olur, ne olur bir tepki ver artık, ne olur. Varma üstüne kızım. Baba. Başına gelenlerden sonra canına kıymamasına şükretmeli. Baba. Canına kıymamış halim bu anne. Görmüyor musun? Abimle beraber aynı mezara gömdü kendini. Babamın aldığı nefes boşuna. 7 yıldır ölü. Üstelik bizi de ölü sayıyor.
bu baba? Buyurun, hoş geldiniz. Kime gelmiştiniz? Biz Ahmet Hilmi Adatekin'e geldik. 2. kat. Teşekkürler. Şey değil. Hadi bakalım. Burası. Merhabalar, iyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz Ahmet Hilmi Bey'le görüşmek için gelmiştik. Artvin'den Faruk Serman Bey yönlendirdi. Randevu almış mıydınız? Randevu almadık. Kusura bakmayın, randevusuz alamam sizi içeri. Yapmayın hanımefendi ama çok uzak mesafeden geliyoruz. Yani şu raporu gösterip çıkacağım. Doktor bey çok yoğun maalesef. Çok mu yoğun? Tamam o zaman biz şurada bekleyelim doktor beyi. Hafta sonuna kadar da doluyuz maalesef. Yapmayın, kimse yok ki burada. Yani 2 dakika görüşeceğim, bu raporu göstereceğim, çıkacağım. Özür dilerim beyefendi. Sizin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamam o zaman biz bir randevu oluşturalım. Peki, cumartesi saat 3 sizin için uygun mudur? Cumartesi saat 3 bizim için uygun mudur? Pazar günü nasıl? Kontrol ediyorum. Hoş geldin. Sen kimsin? Güneş. Güneş, oğlum ne yapıyorsun? Kusura bakmayın hocam. Çocuk birden dalınca tutamadım. Önemli değil. Hocam müsait olmadığınızı söyledim Hocam, ama. sizle görüşmek için ta Artvin'den geliyoruz. Çok vaktinizi almayacağız. Oğlum FMF hastası da. Döner ister misin? Teşekkür ederim. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Dönerini ablanla beraber git, içeride bitir. Hem sana çikolata ikram edecek. Tamam? Hadi bakalım. Baba ben gidebilir miyim? Gel bakalım. Gel şimdi birlikte çikolata yiyelim seninle. Gel bakalım. Buyurun. Sizi dinliyorum. Sağ olun hocam. Artvin'den Doktor Faruk Serman yönlendirdi sizi. Yardımcı olabileceğinizi söylemişti. Kendisi aradı diye biliyorum sizi. Bu da oğlumun raporları. Tahlillerden anladığım kadarıyla hastalık oldukça ilerlemiş. Birkaç ay boyunca muayeneye gelmeniz gerekecek. Haftada en az 2 gün. Tüm bu tahliller benim çalıştığım özel hastanede yapılacak. Bu oldukça masraflı ve zor bir süreç. Altından kalkabilecek misiniz? Hocam oğlum benim her şeyim. Ne gerekiyorsa yapacağım. Peki o halde? Yalnız hazırlıklı olmak açısından soruyorum. Aşağı yukarı bu ne kadar tutar? Muhasebe kısmını bilmiyorum ama tanı ve tahlil yaklaşık 10-12 bin lira tutacaktır. Ama tedavi aşamasına geçebilirsek takdir edersiniz ki bunun daha fazlasını gözden çıkarmanız gerekecektir. Ne kadar mesela? Benim tahminim en az 500-600 bin lirayı bulur. Güneş, oğlum sarkmadan at. Sarkma. Çık! Yürü! Yürü, çık, geliyor, çık! Güzel, dön başa. Çık! Çık 45'e, çık! Güzel, al başa, hadi kız gibi değil. Alo, çık! Alo. Alo Zafer. Sesinizi alamadım, pardon ya, tanıyamadım. Zafer benim, Fırat. Fırat, Kafkas, sen misin lan? Telefon niye çıkmadı? Aynen benim yeni attım bu. Yeni attı, sanki çok arıyorsun da. Ulan çık gel artık, özledim diyorum, özledim. Eski sevgilin gibi meletme beni, gel. Geldim zaten buradayım o yüzden arıyorum seni. Hadi lan. Evet teknedeyiz. Güneş'le beraber. Beni yemiyorsun değil mi? Ha? Oğlum bak eğer geldiysen İstanbul'a yemin ediyorum boksu bırakıp halaya başlayacağım. Madem geldin hemen gel, hemen. Hemen gelme, ben hemen geleyim. Sen neredesin tam olarak? Geliyorum zaten yoldayız. Sen neydi bu Asya tarafındaydın değil mi? Asya ne oğlum, Japon muyuz lan biz?
Anadolu yakasıdır o. Sen nereden bindin tekneye? Ne bileyim ya işte Beşiktaş'tan herhalde. Tamam Üsküdar'a geçmişsin işte. Bak orada sıra çay bahçeleri var tamam mı? Onlardan birine otur ben hemen geliyorum. Tamam mı? Tamam geldiğimde ararım zaten seni. Hadi tamam. Kafkas. İyi ki geldin lan. Hadi. Çık 45'e çık. Zafer! Sen kiminle konuşuyorsun böyle uzun uzun? Hiç baba. Ulaş aradı. Özel ders almak isteyen biri varmış. Ona gidiyorum. Hadi kaçtım ben. Bana bak, kardeşine sakın uğramayı unutma. Ha? Hangi kardeşim? Ya senin kaç tane kardeşin var karıştıracak kadar? Bir tane Neslihan. Gidiyormuşsun salona, selam bile vermeden geçip gidiyormuşsun. Hadi git uğra kıza. Tamam baba. Ver şunu. Al. Hadi. Hadi devam. 2 ay kalsak totalde 60 kere 63.600. Tedavide 12.000-13.000 desek en az. Ne yaptı? 15-16. Şimdiden eksideyiz. Baba, havada yakalıyorlar. Çok eğlenceli. Bak baba bak. İzliyorum. Nasıl babacığım, beğendin mi? Sevdim. Temel Reis de içiyor mu o rulet? Temel Reis önce ıspanak... Ahmet Nuroğlu'nu kim yendi? Kafkas. Ne Kafkası ulan? Ben diyecektim ben. Ben diyecektim. Kalk bir göreyim seni kalk. Vay be Kafkasıma bak be. Oğlum onları yenen Kafkas'tı. Ben Fırat Bölükbaşı, memnun oldum. Gel otur. Sen beni mi yiyorsun aslanım ha? Kafkas burası anladın mı? Burası Kafkas. Beni söküp atamaz. Ben yanımda yeni bir kalp taşıyorum. Çok daha kıymetli. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu kim? Ben Güneş'im. O kadar belli ki gözünden ateş çıkıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Tanıyorum. Sen Zafer amcasın. Tanıyor lan. Ya tanımaz mı? Bekle bak. Zafer amcanın babası kim? Yaman Hoca. Kardeşi? Nesli abla. Ya. Hay Allah'ına kurban. Gel lan buraya. Gel. At kroşeni. Güzel. Bir de buradan. Vay be. Bu babasını döver ben sana söyleyeyim. Gel bakalım buraya. Oğlum çocuk fotoğraflarınız da büyüdü. Anca bir iki kere sesini duydum işte. Söyle bakalım Fırat Bölükbaşı. Hayırdır? Buraya neye geldin? Güneş için. Biraz rahatsız da. Önemli bir şey yok değil mi? İyileşecek inşallah. Yaman Hoca nasıl? Hala saydırıyor mu bana? Gerçi silmiştir o beni defterden ama. Yok. Yok da işte ya yani. Oğlum biliyorsun yani özünde aslında yumuşacık bir adam yani ama bayağı bir özünde. Çok yumuşak ama çok özünde. Ya işte tamam şimdi bir kereden söylersek belki sıkıntı olabilir ama böyle yavaş yavaş falan söylersek çözeriz. Nesli nasıl? Okulu falan iyiymiş bayağı. İyi. Spor salonuna soktum onu ben de işte. Ben de salonda takılıyorum. Yetenek avcılığı yapıyorum. Her zamanki gibi inanmıyor bana. Ben o mutluyum ama bu yeni nesli var ya çakı gibi. Zafer. Heh. Benim bir şeye ihtiyacım var. Ben bu Artvin'deki evi falan da satacağım da açığım çok büyük. Ne kadar? Ya ne bileyim işte bir işe girersem 3-5 bir şey gelirse falan. Hallederiz. Nesli'yi ben soktum diyorum sana işe ya. Oranın sahibi ya daha doğrusu müdürü benim arkadaşım kırmaz beni yani. Gideriz görüşmemizi yaparız. Oğlum bu yeni sosyete var ya boksa bir merak salmış sormak ismi personal training ayağına bir ton para veriyorlar. Biri bir ders var ya. Ona girersin saatlik ücretini alırsın, maaşını alırsın, paraya para demezsin çözeriz. Yok olmaz baba. Olmaz ben boksa tövbe ettim yok. Bir daha ringe falan çıkmam. Ne ringi ulan oyuncak gibi bir şey zaten. Lapayı tutacaksın. Pa. Öyle değil mi ya? Senin başka şansın var mı?
Başka şansım yok. Ama 2 dakikada beni burada gerdin ya. Yemin ederim ya. Benim yeğenim kalkmış İstanbul'a gelmiş. Burada çay çorba mı içecek ama ya? Değil mi? Evet. Evet, çak ulan. Allah'ına kurban. Gel bakalım buraya. Hop. Hadi bakalım şunu hallet de gidelim. Al çantanı. Hop. Kolay gelsin. Neslihan hoş geldin kızım. Hoş buldum baba. Tek mi kapatıyorsun bugün? Abim yok mu? Abin seni salona uğrayacaktı. Gelmedi mi yanına? Yok gelmedi. Yok mu? Ne demek ki o gelmedi? Yani yok gelmedi. Zafer amcayı çok sevdim. Çok komik biri. Alın bunu alın. Profesörü de sevmiş. Alın. Değil mi profesör? Hızlı hızlı. Polis amcalar niye gelmiş? Ne yapıyor? Hiç kimse kalmayacak içeride. Devam edin. Öğreneceğiz. Ama amirim ayıp oluyor. Ya memur bey biz bu otelde kalıyoruz da geçebilir miyiz? Eşyalarımız falan içeride. Buyurun geçebilirsin kardeşim. Alın hepsini. Gel oğlum gel. Amirim kolay gelsin. Ne oluyor burada? Ne meraklı milletiz ya. Yok yanlış anladınız. Yani biz bu otelde kalıyoruz da o Alın yüzden. hepsini. Sonuç çıkarma. Otel kapatıldı. Fuhuş yapıldığı için mühürlüyoruz. Ne diyorsunuz ya? Biz ne yapacağız şimdi? Ben bir haftalık parasını falan peşin ödedim. Yapabileceğim bir şey yok beyefendi. O zaman çıkalım şu eşyaları bir alalım biz ya olur mu? Hadi kardeşim hadi çok işimiz var. Hadi bak çocuk. Eşyalarımız içeride ama. Sen neredesin? Emanetten alırsın. Hadi müsaade et işimizi yapalım. Şöyle oldum sandığın aşk gayip bir tokat var. Salih kimse kalmadıysa kapat. Mühürle kapıyı. Baktım tek bir hesap var. Acılara gar. Kendini buldum sandığın aşk gayip. Eşyaları nereden alacağız? Emniyet müdürlüğünden alacaksınız. Hangisinden? Vatan Caddesi'nde. Orada emanetten alırsınız. Eyvallah. Herkese selam. Yavru Ceylan. Neredeydin bu saate kadar? Sana söyledim ya baba. Özel boks dersi vardı. Yalan söyleme lan. Neslihan'a sordum hiç uğramamışsın oraya. Bakın. 40 yıldır size söylüyorum. Ama bir kulağınızdan girip ötekinden çıkıyor. Ne yerseniz yiyin, bana yalan söylemeyin. Yalan gibi değil baba. Sus. Bugüne kadar ikinize bir fiske vurdum mu? Ha? Hı, vurmadım. Ama bundan sonra eğer yalan söylemeye devam ederseniz alırım ayağımın altına eşek sudan gelinceye kadar döverim. Anlaşıldı mı? İkinizi de. Yeminle. Ama yani. Ne yapayım? Kaç yaşına geldin hala faça veriyorsun ya. Ya abi ne yapayım? Önceden uyarıyorsun ki. Neredeydin gerçekten? Niye yalan söylüyorsun babama? Fırat geldi Fırat. Kim? Kafkas. Ne? Kafkas burada mı? Temelli geldi tamam mı? Burada. Uzun hikaye anlatamam. Çok yorgunum şimdi. Hiçbir şey sorma. Yarın senin iş yerine geleceğiz zaten. Git uyu hadi. Tamam. Git uyu tamam. hadi. İyi geceler.
kıyafetlerimizi biz ne giyeceğiz şimdi? Eskimişlerdi oğlum zaten. Boş ver, yenisini alırız. Bak şuradan bir para çekelim önce. Yeni bir otele gideriz. Yarın da alışverişe çıkarız. Yeni kıyafetler alırız. Hatta bak sana yeni de bir ayakkabı alırız. Ne dersin? Anlaştık şampiyon. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Gel. Baba, yeni otelde Temel Reis'in odası yoktur değil mi? Niye sordun oğlum? Temel Reis'in odası çok kötü kokuyordu. Başka bir otelde kalalım mı? Tamam merak etme, zaten başka bir otelde kalacağız. Önce şuradan bir parayı çekelim. Baba ne oldu? Yok şu. Bir yanlışlık var herhalde. Bir yanlışlık olmalı. Yanlışlık olmalı ya. Bu nasıl olur böyle? Allah kahretsin. Baba ne oluyor? Bu hafta bu 5. vaka. Hep aynı taktik. Yaşlı, güven veren bir tip gönderiyorlar. O mağdurları lafa tutarken kartı kopyalamış adi herifler. Bakın burada sizi lafa tutuyor şahıs. O arada çetenin hackerları bankanın ATM'sine uzaktan bağlanıp kart bilgilerinizi kopyalıyor. Saat 22:12. Saat 22:14'te de siz ATM'den ayrılıyorsunuz. 22:17'de de bütün hesabınız boşaltılmış. Bula bula bizi mi bulmuş bu şerefsizler? Bunlar profesyonel Fırat Bey kardeşim. Sizin İstanbul'un yabancısı olduğunuzu şıp diye anlamışlardır. Ne olacak peki? Böyle ellerini kollarını sallaya sallaya gezecekler mi? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Dedim ya, sizden başka 4 tane daha mağdur var. Anlaşılan bunlar çok büyük bir şebeke. Yakalamamız zaman alacak. Benim o kadar vaktim yok ki abi. Yani benim bütün varım yoğun bu paraydı. Çocuğun tedavisi, kalacak yerin parası, o su bu su hepsi. Anlıyorum ama siz de bizi anlayın. Organize şube peşlerinde. Henüz bir ize ulaşamadılar. Ne kadar demiştiniz? 24.500. Çok da yüklüymüş. Neyse, siz ifadenizi imzalayın. Biz bir bilgiye ulaşırsak size haber veririz. Baba ne oldu? Polis amcalar ne dedi? Hadi gidelim bak. Çalmışlar mı paramızı? Yok. Çalmamışlar. Küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Birkaç gün halledeceklermiş. Birkaç gün mü? Ne yapacağız birkaç gün parasız? Bir yolunu buluruz o. Zafer amcayı arayalım mı? Arayalım. Hadi. Hadi gel dışarıda arayalım. Hadi. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Allah Allah. Daha sonra tekrar Baba ne oldu? Uyuyor herhalde oğlum. Zafer amcan uyuyor. Yalnız fena yağmur geliyor oğlum hadi. Gel oğlum gel.
Üşüyorum baba. Tamam gel. Gel. Gel bakayım gel. Isınacaksın şu hiç merak etme tamam. Lamba söndü. Oo. Lamba sönmedi. Denizaltı dalışa geçti. Denizaltı mı? Denizaltı? Bak burası kocaman bir denizaltı. Kaptan da sensin. Bak birazdan dalışa geçtiğimizde bu içerisi sıcacık olacak. Böyle hamam gibi. O yüzden bak ben tişörtle kaldım. Sen de ısınacaksın merak etme. Ben de çıkartayım o zaman. Hayır. Kaptanlar üniformalarını asla çıkartmazlar. Niyeymiş? Çünkü kaptan oldukları belli olsun diye. Şimdi bütün mürettebat olarak emir ve görüşlerinize hazırız kaptan. Profesör de kaptan yardımcısı olsun mu? Siz nasıl uygun görürseniz. Profesör, kaptan sizi yardımcılığına terfi etti. Yeni görevinize layık olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ederim. Kaptan, bakın duyuyor musunuz? Makineler çalıştı, duyuyor musunuz? Tam yol ileri. Kaptan bakın. Bakın. Okyanusun dibine doğru ilerliyoruz, görüyor musunuz? Ya kaptan benim gözlerim çok iyi görmüyor. Şu karşıdakiler balık mı? Balık. Balık değil mi? Şuradaki koca kafalı balığı görüyor musunuz? Koca kafalı bir balık. Şurada da vatoz var, gördünüz mü? Vatos mu? Vatoz, bu okyanusların kanatlı balığı. Bakın, uçuyor gibi. Kaptan sizin uykunuz geldi. Dinlenin isterseniz. Kaptan uyur mu hiç? Asıl kaptanlar uyur. Siz uyuyun ki dinlenin. Yarın güçlü kalkın. Size ihtiyacımız var. Hiç merak etmeyin. Yüzeye çıktığımızda ben sizi uyandırırım. Tamam çavuş. Uyandır ama. Sakın okyanusa da çarpma. Emredersiniz kaptan. Hiç merak etmeyin. Allah size rahatlık versin. Kahvaltıya gelecek mi? Ne? Kahvaltıya gelecek mi? Anlamadım. Kahvaltını getireyim mi? Kardeşim, burada uyunur mu hiç? Bak çocuğu da eba etmişsin. Ben hangi ara bu kadar uyuyakaldım be? Güneş. Güneş oğlum hadi kalk. Oğlum hadi. Güneş. Güneş. Hadi oğlum sabah oldu uyan artık. Hadi şampiyon kalk. Kalk bak. Gündüz oldu. Herkes ayağa kalkmış. Hadi şampiyon. Yüzeye çıktık kaptan. Uyanın artık. Güneş. Güneş. Güneş oğlum Güneş. Baba. Oğlum iyi misin? Korkuttun beni ya. Niye korktun ki? Uyuyordum. Yok bir şey. Yok bir şey oğlum hadi. Hadi kalk gidiyoruz. Hadi bakalım. Ya altına işemiş ya bu. İstemeden olmuş baba. Tamam oğlum tamam. Hadi gel bakayım gel. Tamam ustacığım korkacak bir şey yok tamam. Hadi. Ya çocuk bir şey olmaz da çocuk yani. Tamam bağırma sen de çocuğun dibinde.
Geçmiyor kokusu işte, geçmiyor ya. Ben böyle nasıl gireceğim iş görüşmesine? Özür dilerim. Üşüdüm ya ondan oldu. İlaçlar da hep kötü kokutuyor çişime. Önceden böyle kokmuyordu hiç. Tamam aslanım, üzülme sen. Geçti, kokmuyor zaten bak. Yok. Ama az önce kötü kokutuyor dedin. Evet öyle dedim. Ama sana bir sır vereyim mi? Ben hiç koku almıyorum ki. Niye? Ringde yediğim yumruklar yüzünden. Ama otelde Temel Reis'in odasında ıspanak kokusunu almıştın. Aslında almadım. Sadece ıspanakların izini gördüm duvarda. Yani kötü kokmuyor mu ceketim? Simitçi! Karnın acıktı mı? Acıktı. Hadi bir simit alalım. Usta. Bize bir simit versene. Ne kadar abi? 1 lira abi. 1 lira mı? Yapma ya. Benden olsun, sıkıntı yok. Yok ya, olur mu öyle şey? Olur be abi. Sıkıntı yok. Peki eyvallah, al. Yok. Al abi, al. Eyvallah abi. Lafı mı olur ya? Al bakalım şampiyon. Kendini almamışsın. Ben aç değilim oğlum. Hadi afiyet olsun. Benim için. Tamam. Ama bu bana yeter. Hadi bakalım. Hatta. Oraya yakın zaten. Yavru Ceylan, Hoş geldin. ne güzel olmuşsun sen böyle. Ya, Makyaj mı yaptın? evet yakışmamış mı? Çok güzel olmuşsun. Hani neredeler? Vallahi bilmiyorum ki, geç kaldık ya. Adamın ağaç oldular burada. Nesli? Kafkas. Hoş geldin. Nasılsın? İyiyim, iyiyim. Hoş geldin. Güneş. Güneş kim bu abla? Nesli abla. Sen tanıdın mı beni ya? Tanıyor tanımaz mı ya? Bizim fotoğraflarımız da büyümüş halası. Fotoğraflarından daha güzelsin. Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklısın. Neyse hadi gidelim. Geç kaldık, adamın ağaç oldular. Hadi oğlum. Gel bakalım. Aa, biz tanıştırmayacak mısın Güneş? Profesör, en yakın arkadaşım. Öyle mi? Çok memnun Ama bu ne ya? oldum Profesör, çok Şaka yaptım lan, şaka. Rahatla biraz Gül. İş görüşmesi bu. Senin neyin var? Çok bir şey yok oğlum. Konuşuruz sonra. Ben de seni nasıl güzel bir yere sokmuşum belli değil ama ha. Değil mi? Bence de. Hadi hadi, geç kaldın hadi. Hızlı hadi. Şimdi Tekin, tabii biz de karşınıza bu şekilde çıkmak istemezdik ama... Kusura bakmayın, biraz zor günler geçiriyorum da. Zor günler gelir geçer hepimiz için, öyle değil mi? Neyse ben uzatmayayım. Ben Kafkas'ın bu salon için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ne kadardır spordan uzaksınız Fırat Bey? 7 sene. 7 sene, çok uzun süre. Amatör için çok uzun. Şampiyon için değil. Bak Zafer, Kafkas deyince heyecanlandım ben de. Biz sizi iyi biliriz. Nasıl bir sporcu olduğunuzu da biliyoruz. Lakin o günler geride kaldı. Bizim müşterilerimiz önemli ve varlıklı insanlar. Bu halde bir adamı onların karşısına hoca diye çıkartamam. Kusura bakmayın. Tekin Bey, Tekin. Şimdi bu işler biraz parayla alakalı şeyler ya, hani adam kazanacak ki etini, sütünü, protein tozunu alsın, öyle değil mi? Şimdi sen bana şunu mu diyorsun? Ben şampiyondan daha iyi hoca bulurum mu diyorsun bana? Zafer. Biliyoruz. Çok iyi tanıyoruz kendisini. Etini, sütünü, suyunu içti diyelim. Geçmişini nasıl temizleyecek? Necdet Supi Özer'i öldürdüğü maçı çok iyi hatırlıyorum ben. Biz bu salona boks hocası arıyoruz, boks. Kiralık katil değil. Baba. Oğlum hadi. Hadi gel gidiyoruz hadi.
Hadi. Zafer! Çok konuşuyorsun. Konuşma. Yani. Kafkas. Zafer tamam vallahi ararım ben seni sonra. Bizim bir tane kapımız yok, 1000 tane kapımız var. Burası olmazsa başka yerden gireceğiz işte. Oğlum bitti tamam, boks yok. Kafkas. Salona gidiyoruz, kafamızı topluyoruz, karar veriyoruz. Tamam mı? Nereye, hangi salona? Neresi olacak? Babamın yanına. Saçmalama. Kafkas. Babamı biliyorsun. Bak, seni gördüğü zaman yumuşayacak. Tanıyorsun onu. Ya hele zaten bunu gördüğü zaman hepten knockout. Değil mi? Ne salonu orası? Ne salonu olacak? Boks salonu. Boks. Baba gidelim ne olur. Çok merak ediyorum lütfen. Rahat. Ne yapacaksın ki başka? Uzatma. Gidiyoruz. Hadi. Beni de bekleyin. Sen nereye ya? İstifa ettim. Seni istemeyen yerde işim olmaz benim. Saçmalama Nesli. Ya ne saçmalaması, yürüyün. Hadi yürüyün Ama gidelim. yani. Öyle. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.